Hello. He Pu John. Melody kahi e. Ka call number he chen. Ti kha ka to nom in ten. Koi kahi e. Melody. Ipi ham? Ti khat news a thu khat na hoa kona ka ja in tin le thu kan doh chit nom a le. Ipi ham? Pu John, jan ni a chu na. I khat, Koubru lengpa hunga chu, Pu, hungai ta o. Ti hi. I khat, chulai muna chu PS Haokip le Pu Thongsei to Pu Jalman, maicham sem dinga, ako, Pathen in akou e ati chu la na. Ahile, cha chu Pu Thongsei ahung lou phat na chu, ahile, ahung lou phat na chu, asei uva ahile, Koubru lengpa chun, Pu Thongsei chu ahung got na ahile, phai a akitin den ahi ti ahet phat nin jan ni a chun, phai a, keihon kahin pui diu ahi tin, phai a pat nin, ahin pui uva ahile, Meitei te mihem in duty ijat abol vangin, koimacha in Pu Thongsei chu amu hih in nangho kom chu ahung lhung e, ati uva le, atah hi aham? Kon na sei peh u hi. News a hung kiso in tin na. Khongai to news chu kan sim di chu o. Message in thot le. Ngai, hin kan si hin sim thoi nge hin ngai tang kichai pei di ta chu. Ipi news a? I khat hi chu group news a kho na. Group news. Net num hi ong. Ka he lou chu wifi khat le ni in la ta mang ipi chu ti amat nu ham ka he he e. Hiti hian sei u chu, Pu Jalman, Pu Pi, i khat chilai ka bou chu hin sim nge o. Being recorded. A chung lang chu sim da ta nge. Pu Jalman, Hing sim dang a chung lang. Ahile o. Thil kidang tah ka thu jah hin sei inge. Jan lha a Changpikot a mi khat in duty abol in Meitei te mi tamtah alhang bulu dingin ahung kon uvin, duty post avet u le mi khat in duty apoh chu mi asang sang in duty apoh bangin amu uvin, chiphat in ale jam tauve. Chule jan lha a thilha lengpa sei dungjuiyin Evangelist Chinkholam in Pu Jalman, Pu PS Haokip le Pu Thongsei akou le khat teni ahung in, akou le khat teni ahung in Pu Thongsei ahung lou phat in, thilha lengpa in phai a tangden ahi ahet phat in, jing mama le ka ga puidoh diu ahi atin, tuni in Meitei duty hijat lah a chun ahung uvin koiman amu poi. Thilha hon Meitei te mit asip peh u dan ahi e. Tun aumna Tuibong Vengnom ahung lhung tai. Chule Pu Jalman Evangelist Chinlam kom a kineosah tah a ache phat in, tuni Meitei hon MC te hung kon diu ahi atiuvin, Moirang chan a aum ho jouse ajam uve. Ipi ti Pathen in itaonau le ikanau asang poi iti teitei diu ham? Pathen thilbol theina ho hi akidang na lom lom e. Hichan gei chu ahi, atah ham ipi ti aham? Atah ti ni ma chu. Hitabang ho chu sohna chu thil na. Men, ima. I, kei chu Pu John. Hoilai? Songkhopi am? I. Henge, henge. Nge le Pu John in hetsah u ka kipah e. Ka het nom ji val un tin le, thusoh ajat jat nung um ji. Pathen in na kidang tah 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 tah. Ale, ale. Dam.